Tuh teman-teman, ini ada yang cemong banget tuh. Oke teman-teman, sekarang gua mau belusukan nih, mau nyari bahan makanan yang bisa kita olah teman-teman. Oh teman-teman gua udah bersiap, katanya kita nyari ke sebelah sono noh katanya. Abang-abang yang tahu spotnya. Nyok teman-teman, kita lanjut. Kita ke sebelah sono. Ayo A. Abang-abang ini. Kita giring. Ting. Katanya di sini banyak ikan kecil, bener tuh. Karena air bening banget ya, kelihatan banget tuh. Sampai pada ketom tuh, kelihatan banget tuh ikannya. Ini ikan apa bang? Benter kalau di sini benter. Wader apa cerek gitu ya? Iya. Ya kalau di saya cerek nih. Tuh. Tuh teman-teman kelihatan tuh ikannya. Pada lari-larian tuh. Kita kurasin nih. Ayo teman-teman, kita ambil nih, kita tangkepin. Oke teman-teman, sekarang gua mau bikin solokan nih. Karena kalau kita kuras itu airnya kita kagak alirin kemari, kagak kering-kering teman-teman. Jadi kita alirin kemari, itunya kita kuras. Yang ada ikannya maksudnya. Kita gali dulu. Oh teman-teman, kita timbain baris selawatan. Kalau selawatannya berhenti kagak kering. Mudah-mudahan ikannya banyak teman-teman. Oh, teman-teman, dapat ikan benter. Jadi ikan benter kalau di tempat kayak begini teman-teman nyumpet di sela-sela batu. Kayak gini nih, pada nyumpet. Jadi nyarinya kudu dirogoin teman-teman. Oh, dikorek-korek, ini susah banget. Ini ada lagi nih, cuma susah doang. Oh, teman-teman, dan datang. Ini ada lagi nih, belum kena, lumayan dapatnya. Ikan-ikan kecil, ikan gabus juga ada. Oh, udang catang. Tuh teman-teman, ini ada yang cemong banget tuh. Kumpulin. Ajeruan oke, Mang. Ajeruan. Ikan. Iya. Gede. Sedang. Ini sedang ini. Alhamdulillah teman-teman, dapat udah lumayan tuh. Tadi juga di sono kita pada mencar. Jadi masing-masing pada nyari bahan makanan. Kelapa kita udah punya tadi. Oh, ikan juga udah dapet. Lumayan. Sekarang kita mau olah aja teman-teman. Yuk, kita lanjut teman-teman. Teman-teman, gua lagi goreng ikannya teman-teman. Hasil tadi boleh nimbain di sana noh, solokan. Oh, lumayan dapetnya. Gua mau bumbuin dulu dah. Sedap dah. Tuh. Nah, kita tunggu matang, biarin. Teman-teman, masakan gua sekarang banyak banget tuh. Ada ikan apa namanya, ikan solokan tadi udah nyari tuh. Terusnya ada jantung pisang, ada ikan asin juga tadi noh. Terusnya nasinya beda sama yang lain teman-teman sekarang nih. Gua nasinya gua bikin pakai singkong sama kelapa muda. Udah gua masak di gentong, udah mateng. Ini sekarang gua mau ngegoreng kembang pisangnya dulu teman-teman. Lagi bikin bumbunya. Sambal udah jadi tuh. Lurus dulu, Ya, jatuh dah. di atas. Yuk. Udang sawah. Kita tumblekin. Oke teman-teman, nih siap-siap kita makan. Wah, pengen centong nih. Ya nasinya kita pakai singkong sama kelapa dah tuh. Kelapa dedaugan. Kelapa dedaugan. Beda sama yang lain ya? Iya, hasil alam teman-teman. Itu lauknya pada bawa kemari dah. Tublek-tublekin tuh lauknya. Iya, bantuin kita. Nih. Wah, teman-teman tuh udah pada matang. Nih, makanan favorit ikan asin biasa tuh. Selalu dibawa teman-teman. Ini tublekinnya bagaimana, Mas? Jantung pisang. Nah, udah matang. Sambelnya belum dibawa lah itu sambalnya. Anunya ikannya. Oke teman-teman, sebelum kita makan biasa kita berdoa dulu biar apapun yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Ayo kita berdoa teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ayo silakan kita makan. Ayo teman-teman, kita makan sini tuh. Sambalnya buket banget ini. Apa ngikut-ngikut ah, alah. Ini hasil alam teman-teman. Nasinya singkong, ame ngeprui banget tuh. Kita colek pakai sambal. Luar biasa rasanya. Ini kembang pisangnya teman-teman. Mantap banget rasanya, agak sepet pisan. Ini kelapa mudanya. Ini teman-teman, ikan asinnya mantap bener, favorit nih. Kelapanya campur sambal. Singkong. Singkongnya ya. Bang Jaja, udah pernah belum bikin kayak begini? Belum ya. Baru ini ya? Iya. Sama saya gue baru ini. Ini hasil alam semua. Mantap nih. Ada ikan benterannya, ada ikan udangnya tuh, tinggal capit doang. Dagingnya mau kemana tahu nih. Mau bola. Yang enak mah ada ngebawain air ini, kita makan. Udah sampai batuk-batuk tuh. Bang Jaja kayaknya sambalnya favorit banget ya. Favorit banget ya. Kenapa enggak? Mantap. Ini masakan koki Tuban nggak pernah gagal. Nggak gagal ya? Mantap terus. Minum, minum, minum. Bang Jaja, ceritain rasanya ke teman-teman kita noh di rumah. Ininya bercampur rasanya, rasa asin-asin gurih nih, mantap nih. Pokoknya top deh. Boleh kalian coba di rumah nah. Pokoknya ini semuanya hasil alam. Nah, tadi kita naik nih. Pagi-pagi tinggi buat naik ke Bung Kelapa. Pak Jani ya, Bang Ajami ya. Terusnya singkong lu tuh di mana tadi nih? Nyambut di bawah. Nah, di bawah sana ya. Kalau kita banyak nih rombongan jadi pada mencar tadi. Kita nyari bahan-bahan, akhirnya dapat semuanya kita kumpulin. Alhamdulillah kita masak. Jadi nih sekarang makanan kita siang ini nih Kang. Oh, keras. Alhamdulillah teman-teman. Gue juga ini banyak-banyak terima kasih sama teman-teman di sini nih. Sama Bang Jaja nih, banyak-banyak terima kasih sama teman-teman, sama Bang Anjani ya. Lah, banyak-banyak terima kasih. Dari semalam dia nungguin kita di mari Bang ya, mau ya. Sampai nih gini hari teman-teman. Wah, udah standby nungguin kita di sini. Oke dah teman-teman. Gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Buat temen-temen dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Lah, satu lagi teman-teman, jangan lupa tuh gambar loncengnya dicolek, dihidupin. Tujuannya biar teman-teman tahu video-video terbaru kita. Gitu teman-teman. Oke teman-teman, gua tutup aja dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Mantap. Mantap, mantap. Alhamdulillah. Minum, minum. Iya. Udah ngap-ngapan.